what's up guys? Welcome back with me. Balik lagi sama gua Fadli Pop. Oke guys, kali ini gua akan nyobain makanan baru. Nama makanannya ini dia, Miekuya ramen. Miekuya ramen. Iya flavor. Wow, iya flavor. Rasa saus pedas kedelai hitam. Jadi ini makanannya udah halal. Kalian bisa lihat ini MUI ya. Nih halal. Majelis Ulama Indonesia halal ini. Dia ini juga dari Nisin. Dari Nisin ya. Ini dari Nisin. Oke. Gua baru kali ini nyobain Miekuya ramen. Ini dia minyak sedikit hitam karena ada rasa saus pedas kedelai hitam, jadi agak hitam gitu kayak kecap gitu. Belum gue tambahin apa-apa ini dia, langsung kita cobain aja suapan pertama. Enak, ini enak. Bagus sekali. Enak banget ini. Ada sayur-sayurannya gitu ya. Sama apa sih ini yang di burger itu? Apa gitu yang kayak ada di burger itu, roti burger. Enak ini. Ini gua beli berapa ya waktu itu? Murah ini, sekitar 10 ribuan berapa lah ini. Murah pokoknya. Kalian bisa beli di Alfamart, Indomaret. Ada, kalian bisa beli. Oh iya, juga ada yang kuah. Tunggu ya, nanti dulu gua ambil. Yo what's up, balik lagi sama gua. Ini dia Miekuya ramen. Rasa ayam pedas. Rasa ayam pedas dan sini ada cabai. Nanti gua akan review ini lagi. Lebih enak ini, kayak ada santan gitunya. Dari Nisin juga. Dan halal. Gue sebenarnya mau nyobain samyang tapi takut gak halal. Soalnya halalnya itu nggak dari Majelis Ulama Indonesia, nggak MUI gitu. Jadi kayak buatan sendiri. Makanya gue milih ini aja deh, udah MUI. Ya. Majelis Ulama Indonesia. Oke, ini rasanya enak ya. Jadi gue nanya, kayaknya bangsa 7 ribuan, kayak di bawah 10 ribu kalau nggak salah ya. Maaf kalau salah, di bawah 10 ribu, kalau nggak di atasan 10 ribu. Di mall-mall juga udah ada sih. Yaudah kita habisin aja. Enak. Teksturnya gulai, ada daging-daging gitunya, enak. Ada pedes-pedesnya. Kita akan mereview ini lagi. Ini enak. Mau? Gue mah jangan dulu. Oke deh telan. Gua kalau masak ini, masaknya agak mateng gitu. Jangan setengah mateng, gak enak. Bagi gua itu. Kalau bagi kalian gimana? Kalau gua mateng, harus mateng, lodoh, nyampe enak lagi tuh. Teksturnya nyampe empuk. Jadi di perut gampang dicerna. Tapi sih sama aja semuanya, mengembang di perut. Oke, jangan baik bacot, mending langsung habisin aja.
dari siang sampai sekarang gue belum makan. Nah, gue makan mie aja sambil nge-review ini. Mana ini dia? Miekuya deh. Oh ya guys, nanti gue akan ngadain ini nanti dulu deh, jangan itu. Ini mau tahu nggak? Ini sebenarnya bukan green screen. Ini bukan green screen, ini dari gabus styrofoam ini. Ya, bisa lihat. Bisa gue congkel. Dari gabus styrofoam ya. Ini gue buat sendiri. Gue pengen beli green screennya tapi gue nggak tahu di mana. Oke, langsung aja kita habisin. Langsung aja ya kita habisin. Habisin. Udah habis. Ada daging-dagingnya. Oke. Jadi ini minyak. Ya. Belakangan. Sisi. Dan ini nanti akan gua cobain lagi. Ya, gua akan cobain. Nanti gua kalau makan mie seminggu sekali. Jadi biar nggak terlalu gemuk. Yaudah, jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next time.